Amasa in hiche video ana ve ho jouse, Jesu minin kajanau salam kahin peuvin ahi. Tunia hi Pa Hemsat toh kahung kihoulim hon ding ahin, ama jong kakoma tou tan, keiman lemna salam masapen hin bol masa inge. Amen. Ahile tuhin ana che pei ngal hitin na. Ji le cha nanei dan ho, chule namin ho, hoilai a nachen am, hiche ho hi mipi het thei dingin, ana vei nin seipeh un na. Kei hile, Kamphajang a kacheng in. Cha sagi kanei tan na. Cha sagi kanei in, cha hi numei li toh pasal thum kanei in. Numei lah a atahpen nu hin pasal anei tan, ji anei tan na. Ama chunga atahpen hin lekha hi BA asim chai in. Tuhin Arunachal a hin private school oja khat na, oja na atong e. Ti chu keima insung family chomcha kaga sei hi. Ahile, Pasat, tua hi hoilai muna hi nangin hiche kengkoh nakhui a, hoilai a natou ham, hiche hi detail deuh in hin seipeh leu chun kipa um inte. Oh, kei hile, tu le tua kanatohna hile, Chingponpam ECA office maiya hon na. Katou in kengkoh, nisih le hin kengkoh hui in, katou jin kapang in ahi kengkoh hui te. Hiche kengkoh hui hi, ipi bol a, hiche kengkoh hui hi nahin bol a, adang dang jong toh ding um thou in, ipi nagel a, nang hiche kengkoh hi nahin hui ham? Khatvei nin seipeh le kipa um inte. Hiche kengkoh kahui lona hi na. Phai gam a kicheng dan a kium ta. Thinglhang gam a hol lhuhna kache ji na. Ahile hol lhuhna kache ji ahile gamnoi a kagel a hin kalungthim a hin. Ji le cha toh kikhen khen jing ta na. In lum a kium thei ta. Kalungthim a kagel ahile, iti phai gam a kicheng a thinglhang langa sum kihol hol kom a na, iji cha toh itia kikhen khen kom ham ti. Pohnatna khat hi kanei. Hitia hi iji chate phai gam a umsa ima thinglhang lama hol lhuh nailou le natong a kiche che kom ding ahile, phai gam a chen lo chu ipi um ham na, ti chu kin kagel ahi chu. Hia chu kalungthim a hin, bazar lah khat a hin na. Nisih in silpi vaikon kitho ding hijongle, natoh khat beh hi kinei thei le ti khat hi. Kalungthim a hi kagel jing. Chuteng le Pathen koma jong natoh ding neipen tia kana tao jing khat ahi na. Hia chu Pathen jal a chu kengkoh jong chu, Chandel langa chun sepai pu toh la kum 2 kana pang in na. Hichea chu kengkoh hi kana hui ahi chu. Hichea kona chu kan hetdoh a, hichea chu kengkoh hi kan hui, kana het ahi chu. Oh. Kan seidoh nom ahi e. Kipa um lheh jing e na. Tulai kengkoh hui jong chu langkhat a sei dinga kibahna thei ahi tan na. Ahile hiche kengkoh nakhuina hi family kimanage dan ho, nangho jong family hi mi sagi mi get lang ho tobang nahiuvin na. Hiche hi ichan geiya hahsa am ahilou le pha hinam hiche hi? Hiche neokhat hin seipeh le chun kipa um inte. Pathen jal a chu hiche kengkoh kakhui a hi, nikhat le hin, akah le 300 imuna jong um na. Akah le 500 imuna jong um, akah le 700 imuna jong um. Ivang phat na hile chun, 1000 lang imuna jong um thou chu. Oh. Hiti chu na. Hiche ho chu Pathen jal in hiti hin kimaintain thou na ahi insung ahi. Kipa um e na. Tona ta thua thil chu ibol ding le na. Alampi pi Pathen in agong e ti chu nanga kona jong hetdoh thei ahi in. Ahile, kengkoh nakhuina hin neokhat nahin dong beng katin na. Kengkoh nakhuina hi itobang, kengkoh ho khu khui ngai ham, ahilou le khui lou ding ham, ti ho vel ho hi, hiche tobang ho hi, mipi het thei dinga khat le ni aum ahile nahin sei thei dem? Ka kengkoh khuina hi, akhui hah pen, ahahsa pen loi chu hile, washing machine a kengkoh ile lut jiu na, ipai u chu. Hichu akichai teng le nisa iphou teng le ahung got teng le agom hung kikang ta na. Hichu atahpa khu agom ti ding ham, ahilou le agop ti ding ham na. Apural pa khu hung lim jep ta na. Hiche kikah ho khu gom a ive a hijongle themkhat, khat pa chu neo jep, a cover pa chu len jep ahi phat na chu ibe jongle det thei lou na. Oh. Hiche ho tobang ho khu gom a ibe a hijongle aha, aha. Ikhui le mel sikit, gom sesa chu la det jou lou na. Hiche sempa vang khu kengkoh sem la. Kin hahsa kasah pen chu hiche chu ahi. Chu khu min ahet them lou ahi chu. Chupa khu hahsa kasah pen e, kengkoh sem la. Hahsa nasah hi chu na. Ahile, hiche hahsa nasah pa chu sem chu sem thei hi thou a. Ahivanga chu hah chu hah tina hi chu na. Ahile, hiche kengkohna khuina hi langkhat a sei dinga chu ahahsa jong um intin, agom jong um ding ahin na. Nangin, hiche dungjuia chu themkhat chu tohman ti ding dan tan tin na. Huipi man chu, sum chu nasei ji teng le, miho hin ipi ti agel ji uvam ahiloule, nang nasei banga chu, kipah tah a napeh thei uvam. Ahiloule, hiche napehna hoa hi, lunglhaina, nalunglhai ji thou nam ahiloule, ipi ti am. Hiche jong hi, khat in seipeh o. Oh, hiche hi le na. Tekah na chu, tua hi alhangpi a hi policy bol a hi le na. A rate chu 30 hi chu. Ahivanga koi tabang hung khat chun, ibolpeh ahile, 30 ipeh ding chu, 50 bang min eilungset in na. 50 chu, 20 chu chan aron u ta min, eilungset u. Abang khat chun 30 ahi ti le, tamsah loi jong na. Hia chu ipo ahile, ara chu ya 20 to le la, hun um tabang a na. 20 le la, kichoi mang jal jong mi um, mi chu kibang lou ahi na. Abang khat chu nei le, kengkoh khu rang a ikhui ahile, alhangpi a chu kei hin 100 kala chu. 100 kala chu. Abang khat chun tam asah jin na. Ahivanga, thil dang dang ngaina chu, bon ho bang ikhui ahile, asanga, asom kisen um chu na, kun ho bang khu. Ahivanga, kengkoh khat dinga chu, 100 a kila chu, 100 a kikhui chu kimang lou ahi na. Hiche jong hi 100 ila le, abang khat chun, akiman e tia, eipe loi jong, abang khat chun, atam e tia, nil loi jong, atam mong mong e ti loi jong. Kei vang chu thingpet a kasei chu. Atam e nati uva kei sanga, a rate nem namu jou uva nahile, amaho koma chun kakikhui na. Kei a vang chu ka rate chu sukeh e, kati. Oh. Hichu kei dinga khat ahi. Kipa me na. Ama jong chung chun ahah dungjui, abei dungjui a chu ahin sei ahin, koi tabang akikhuisah aum a jongle, ana hethem u te ti jong, neokhat kaga sei nom ahin. Ahile na pasal. Hiche nangin, hiche kengkoh nakhuina sunga hi, ichan gei hi nangin nabol am na. Kengkoh meimei ham, satin ho jong ham, ipi chan chan ipi ipi hi nabol ji a. Hiche ho sese jong chu hin sei a. Kabol thei thei na. Oh. Ken kabol thei hile, khatna chu kengkoh khui na. Anina chu olma satin akihe tum ho. Chu jong khu kasem thei na. Satin jong kasem thei in, aban teng le bul na. Bul, ibul ti ho kasem thei in. Aban teng le bag chipal na. Oh. School bag hi hen lang ipi bag hi jong le na. Chipal popo ho jong khu kasem e. Kasem thei, jat li kasem thei. Oh, jat li ta na. Chang vang chu kasem. Kipa me. Football keh hi hen lang, chipal ho ahin, asi hi hen lang, satin ahin, kengkoh ahin na. Hiche ho sese hi asi nei le, ama koma hi veilam sese chahen a ijot thei u ahi. Ti tong kaga seidoh nom in. Ahile, achaina keiyin khat kahin doh nom in na. Hiche hi sem thei ham, sem thei lou ham ti ho hi na. Hiche hi nangma in, mipi ho koma, hiche ho tabang ho chu sem thei ahin, hin choi uvin lang, hitabang ho dinmun ahi teng le, hin choi da ji teuvin, chu hi sem thei tapoi ti ho hi. Hiche ho tabang hi, chang khat chang ni nasei nom le, hin sei o. Aphai. Kon khat hin, ase popo jong khu na, an mo choi choi uva, nei sempeh in ti loi jong. Ahivang ken, inam mite koma kasei doh nom chu na. Asem a kihi jeh a chu, ahin choi ho chu ivet na hile. Hiche hi, ivet na kona chu sem thei he, sem thei lou he ti chu in ilhuh uva kihe ta na. He nu he pa, chuvang hin kisem thei ponte kati na. Sem thei ding ho vang chu kavet na kahet jing ahi. Chuvang sem thei ding ahi. Chuvang hi sem mo hi ding ahi na. Ti vang chu hi. Abang khat loi chun, asem nahi, nasem teitei ding ahi ti loi jong chu mi um tho ahi na. Ahivang a chu kei chu. Thil jouse chu abon a kisem thei lou, se cheh jong le na. Aset dan in apoh ahi. Ase jouse chu abon a kisem phei u kei thei lou ahi chu. Ama vang chu sem thei a se loi ama, sem thei lou beh a se jong um chu. Hiche sem thei lou beh a se ho chu, ahin choi ho chu, nam mite ho chu na. Chu ho tabang chu hetthem ngai na. Hia chu asem ahi nai ta chu, ase jouse chu kisem thei dih lou ahi. Sem thei ama sem mo um ahi. Kavet na hile chun sem thei le sem lou chu ken kahet jing khat ahi. Chuchu kei hetna khat ahi. Inge, kipa um e. Eiho in abang khat loi hi aset phat phat ahile, isem thei jing da ham, iti u ahin. Itiham khat ihetthem lou uva, ichoi tauve jongle. Asem ding pa in hiche hi, sem thei ahi nai tia asem jongle, kipa um ahin. Hiche hi vang khat hi ase behseh tan, kisem thei taponte iti uve jongle na, ati jongle. Hiche chu isem da uva, athah khat ikichoh jing diu, ti nai jeng e na, agom lampi a sei ding a. Hiche chu kasei doh nom hin tin ahile. Achaina keiya hi, hiche kengkoh nakhuina hi. Mi nuisatna chan jeng mo ahilou le, mi houset ahilou le, mi in ipi ti nabol dan ho hi. Ipi ham pha nam ahilou le, iti ho tabang ho hi, inam sung uva hi najah jeh, itabang am. Nam mite koma ka seidoh nom chu na. Kengkoh khuia ka pan sunga hi, eimite ingol nau khat kin ka hetdoh chu. Ti chu ipi ham tile. Pon kengkoh hi henlang, letnai kengkoh henlang, sabun kengkoh henlang na. Hijongle. Kengkoh hi asit popo va hile. Gom toh ivet ve lele pau hi. Hiche ingol nau khat ahi ti ka metdoh. Ipi nam tile gom a beh thei loi um a, beh mo loi um hi na. Eiho chun neile, pon kengkoh hong chu gom toh ivet ve le. Ka vet na hile, kengkoh man a man tam thei na. 3000, 4000 man ho hi. Super glue ho po inu na. Super glue ho po inu va ive u chu. Ibeh sit deh ti ngo le, kengkoh khui ho koma ichoi u na. Hiti ho chu. Super glue mat mat na ho guarantee kichai u chu. Chu khui het lou e chu. Hia hi, ka seidoh nom pen ta chu. Kengkoh hi, kengkoh sit popo va hile, gom toh vet ve lou ding ti va le. Nam mite koma ka seidoh nom e. Ahi chu, asit na hile, asit dungjuia chu, asim thei ho koma chi a, beh thei hi beh mo ham na. Amaho chun ahet ding, kihe hi na. Beh thei le beh mo chu kin ka het chu. Hitabang ho hi kibeh le lhouvin, hitabang ho hi khui tho ding ahi, beh tho ding ahi ti chu in kihe hi na. Hia chu kengkoh man tam tah tah ichoh uva, super glue ho po inu uva, isuhset u na. Hichu ho ka vet na hile. Ka pu ne ahi. Kengkoh tam tah tah hi mo ni kisuhset u tam ni. Ikihetsah na pau a hi na. Hiche ibol u pau hi, ka dei pon e. Ahile, achaina keiyin, hiche kengkoh na khuina ahi na. Mi pachat na chan am, ahilou le, mi kengkoh khui ho, tia mi nuisat ho, houset ti ho hi na. Hiche ho tabang ho hi um kha ji a. Oh, Pathen jal a hinge. Hiti jong um tho na, bang khat chun hiche kengkoh khui ho ma ta na. Nuisat a bol a. Hiche kengkoh khuina hi tia, kengkoh khuina a hi sum ase na. Ase min hi hapi ahi chu. Pahara dan dan a ahilou le. Kengkoh khuina hi sum se pi teitei le ti tabang lungthim jong hi nei uvin chu. Hia hi sum se hi tampi ka khol doh na. Hiche jong hi ahi thei a le kengkoh khuina chu sum se chu pi jong kidei dih lou hin na. Ahivang chu mi chun sum se chu ipi u. Hiche vang hi ahi thei a le bol da leu hen ti hi nam mite koma ka seidoh nom e. Hiche chu ka deilou thil khat kan sei. Apha e. Na seinom chang khat chang ni um am? Nam mite koma ka ga seidoh nom pen ta chu. Hia ka sei chu hin na. Kengkoh kiti hi asit popo va hile. Gom toh ivet ve lou ding ahi ti ka seidoh nom. Chuteng le eima hina a ibol thei lou ahile. Asim ho koma thut masat ding na. Cha gom a tam tah tah ive va ive sit deh phat u le ahi akidoi lou kei phat le. Kengkoh khui ho koma iga che u. Hiche hin kengkoh hi ahoi na ding banga na. Hoi jou ta. 3000, 4000 man hoi isuhset u tam tah. Hiche vang hi kengkoh khat sem. Kengkoh khat sem pa ka hina kona ka pu na chu na. Hiche vang hi hia chu. Eima hina a bol lou ding. Ase na hi. Ase dungjuia na. Asim ho koma, he u he nao, hoi tan ni sim pi u. Hoi jing ding ka ye ding. Kipa um lheh jing e na. Tuni Pa Hemsat toh kihoulimna chomcha ka nei hen in. Kengkoh khui ahi jin chun nam mite hon jong khat le khat kitosot to u hitin. Koi tabang hi kengkoh hihen lang, football hihen lang, chule satin se hihen lang, chipper se ho um jongle ama kom hi ijot uva. Khat le khat ikisupport to thei diu ahi, ti pa hi. Nia koi ka ga seidoh nom ahin tin. Chomcha kong kihoulim hen na. Ichan chu hi in tin. Ajo jouse Pathen in phattheina boh tau hen o. Kipah hen e.